Malawi Today. Takulandirani, tikupasirani nkhani zowerengedwa mchichewa zapandi pomwepo. Aphungu a nyumba ya malamulo ya ana mdziko lino adzudzula boma kuti kamba ka kolephera kuyendetsa bwino ngongole zomwe limatenga zimene akuti zikukhudza miyoyo yawo. Aphungu alankhula izi ku Lilongwe pomwe amawunikira ndondomeko ya chuma ya 2024-2025 motsogozedwa ndi Malawi Economic Justice Network, MEJN, ndi mabungwe ena. Mmodzi mwa aphunguwa, Rachel Yankho Nguluwe, yemwe ndi sipikala wa nyumba ya malamulo ya ana kumwera kwa boma la Mzimba, wati anawa akufuna boma liziyendetsa bwino ngongolezi kuti zizipindulira aliyense. Boma lili ndi ngongole zambiri, ndiye malo mokuti zipanga divert ma resources ochulukirapo ma activities ndi ma programs a ana, imakhala ikupanga focus on how they are going to pay those debts out. Angle yachiwiri, tinayang'ana mu angle yokuti timamva zoti boma latenga ngongole, boma latenga ngongole mwakuti mwakuti, komano sitimadziwa kuti ngongolezo, how are they being managed when they are in Malawi? Like, we don't Wachiwiri kwa mkulu oona za ndondomeko ya chuma cha boma, a Winston Nyasulu, wati boma likuzindikira za vutoli ndipo likuchitapo kanthu. Imene inali mfundo imodzi, kuti ngongole zomwe boma limatenga zimakhuzanso ana ang'onoang'ono, ndipo ngati boma nkhani imeneyi tikuyitenga ngati nkhani yofunikira kwambiri. Nchifukwa chake tikumayesesa ndithu kuti dziko lino tipeze ndalama zochuluka, titenge ndalama zochuluka kuti ndalamazo zina tithoma lipirako ngongole, komanso zina tithoma kupangirako ntchito zina ndi zina, ngati zina zomwe anawo afuna kuti titapanga. Ndiye ndi nkhani yonena kuti ngongole ya boma kuti ichepe, zimatenga ndithu zaka zingapo. Si nkhani yonena kuti pompo ndi pompo mutha kuyichepeseratu. Pamatenga ndithu, mukayika strategy, pamatenga zaka ndithu. Akatswiri pa makina amakono olandira ndi kutumizira uthenga apempha kuti dziko lino liyike chidwi pa ntchito yophunzitsa anthu za malamulo okhudza kagwiritsidwe kamakinawa pochepetsa milandu yochuluka imene ikuchitika pa intaneti. President wa bungwe la ICT Association of Malawi, a Clarence Gama, walangizanso Amalawi kuti aziteteza masamba awo amchezo popewa anthu omwe amaba masamba amchezo a anzawo. Agama anena izi potsatira chigamulo cha khoti lomwe lalamula abambo a zaka 24 kukhala ku ndende kwa zaka 2 pa milandu yopezeka kugwiritsa dzina la Atrifonia Mpinganjira pa masamba a mchezo kubera anthu. Imon Piringu walemba ripoti iyi. Lachisanu, Principal Resident Magistrate Rodrick Michongwe anapeza olakwa komanso kugamula Kenneth Feston kukakhala ku ndende kwa zaka 2 pa mulandu ogwiritsa ntchito mayina a munthu komanso kubera anthu pa masamba a mchezo. Yemwe amayimira boma pa mulanduwu, Inspector Rich Chua, wati a Feston anawamanga kutsatira kugwiritsa ntchito dzina la Trifonia Mpinganjira pa masamba a mchezowa. Iwo ati munthuyu anatsegulanso tsamba lina lotchedwa Fidelity Savings Project lomwe amaligwiritsa ntchito mu dzina la Mpinganjirawa. Kwa mtsogoleri wa bungwe la ICT Association of Malawi, ICTAM, a Clarence Gama, izi zikusonyezeratu kusadziwa malamulo okhudza kagwiritsidwe ka ntchito za intaneti mwa zina. Lamuloli liyenera kuti tiyesese kuti tiligawe kwa Amalawi ochuluka kwambiri kuti azidziwa kuti kugwiritsa ntchito olo, this is called identity theft, komanso kumagwiritsa ntchito makina a intaneti kapena masamba a mchezo awa ndikumapanga pachingoti impersonate ndi kuphwanya lamulo kumenekoko. Ndiye I think imene ikungeti tidziwitsane, koma chinthu china chofunikira ndi chokuti aliyense amene akugwiritsa ntchito ma technology amenewa aziyika security yokwanira. Mdziko lino mwakhala muli milandu yochuluka yokhudza kuchitirana nkhanza pa intaneti komanso kuberana. M'malo mwa Zodiak kuno ku Lilongwe, ndine Imon Piringu. Kampani yomwe ikuyendetsa ntchito yokhazikitsa malo opangirako magetsi ya Mpatamanga yati ikuyembekezera kuti ntchito yomanga malowa iyamba chaka chino chisanathe. Mkulu wa kampani ya Mpatamanga Hydropower Limited, a Tamia Kerr, ati ntchito zambiri zomwe zimayenera kuchitika pokonzekera ntchito yokhazikitsa malowa Monga kuona kuti chilengedwe chikukhuzidwa motani, zafika kumapeto. Iwo amayankhula izi ku Blantyre pomwe kampani imapereka zothandiza pa maphunziro monga zikwama, makope ndi zolembera kwa ophunzira pa sukulu ya primary ya Mpatsabwire mdera la Kunthembwe. Kasimu Aubi walemba ripoti ili. Mkulu wa kampani ya Mpatamanga Hydropower Limited, Atamia Kel, wati kafukufuku osiyanasiyana mungapo wachitika m'magawo monga kuona kuti zachilengedwe zidzakhudzidwa bwanji ndi ntchitoyi, ndipo pakadali pano kampaniyi ikuyembekeza kuti ntchito yomanga malo opangira magetsi a Mpatamanga iyamba chaka chino chisanathe. Iwo ati kuyambira mwezi wa Februwale, kampani zomwe zikuyembekezeka kugwira ntchitoyi ziyamba kupereka kalata zoonetsa chidwi choti zigwire ntchitoyi. Dr Margaret Sikwese ndi mmodzi mwa akuluakulu ku kampani ya Mpatamanga Hydropower Limited. Zambiri ndithu tamaliza, mpakana a Malawi Environment Protection Authority anabweranso kumudzi kuno kudzapanga ma public hearing. Zonsezo zachitika. Panopo tikungodikira kuti atipatse chilolezo a MEPA, komanso tikuyang'ana kuti tikhoza kuyamba construction kuti tikamapita kumapeto a chaka chino. Pa thandizo la zipangizo zogwiritsa ntchito msukulu monga zikwama komanso makope zomwe zapita kwa wana komanso aphunzitsi awo pa sukulu ya primary ya Mpasa Yabwire ku Blantyre, kampani yati yachita izi ngati njira imodzi yothokozera anthu kuti akugwira nawo ntchito bwino ku derali. Wapampando wa komiti yona za maphunziro ku khonsolo ya boma la Blantyre, a Hakima Chipwatali, komanso mphunzitsi wamkulu pa sukulu ya Mpatsa Yabwire, a George Lewis, athokoza kampani kamba kathandizoli. Sukulu inoyo ili kutali kwambiri ndi tawuni ya Blantyre, komanso aMpatamanga ameneyo ali ndi project yawo kunoko kuti ayike hydropower, nde akutichitira zinthu zosiyanasiyana monga ngati kubwezeretsa mphukira, chilengedwe, komanso kulimbikitsana sukulu amenewa. Malo opangira magetsi a Mpatamanga omwe akuwakhazikitsa pakati pa Tedzani komanso Nkula azizapangapo magetsi ochuluka ma megawatts 358. M'malo mwa Zodiak kuno ku Blantyre, ndine Kasimu Aubi. Katswiri pa zamalamulo yemwenso ndi nkhalakale pandale, a Paul Maulidi, wati mavuto omwe ali mdziko lino akufunika mtsogoleri wodziwa nkhani za zachuma kuti akwanitse kuthana nawo. A Maulidi ayankhula izi pomwe amawalandiranso mchipani cha UTM. Iwo ati Dr Dalitso Kabambe ndi mtsogoleri yekhayo yemwe akhoza kusintha zinthu potengera ukadaulo wake pa nkhani zachuma. A Maulidi awalandira ku chipani cha UTM pamodzi ndi akuluakulu ena ochokera ku chipani cha PDP. Innocent Kumchedwa walemba ripoti ili. Yemwe anakhalapo mlembi wamkulu wa chipani cha PP, a Paul Maulidi, awalandiranso mchipani cha UTM atakhalapo mchipanichi mu nthawi ya malemu Dr Saulos Chilima. A Maulidi atapanga chisankho chobwereranso ku UTM ataunikira mozama. Ndafufuza, taoneka kuti takutulipa zipani zimodzi chimene ndingagwire nawo ntchito kuti tithandizane nawo Amalawi kukonza mavuto amene Amalawi akuti akumana nawo, ndichite. Ndinazikhulupirisa mwini wanga kuti I think nditapita kwa UTM, ndibwererenso ku UTM kuja, ndizagwire ntchito ndi Dr Kabambe. Maulidi analandiridwa ndi mkulu woona zokopa anthu mchipanichi, a Masautso Alexon. Iwo adali ndi chikhulupiriro kuti potsata njira yokopa anthu amaudindo mzipani zina komanso amkhalakale, UTM idzadutsa pa 50 plus 1 nthawi yachisankho. Kuna Maulidi alibusasa anthu ena ochuluka kwambiri kuti athandizire. Tikatenga district governor chimodzimodzi, sitikutenga anthu kunena kuti alibe udindo kuchipani, no. Tikatenga munthu wakudindo kuchipani ngati district governor, alibusasa anthu ochuluka kwambiri ife amakhala ndi ma areas amene amakhala nawo lese usese governor amakhala ndi timu yake. A Maulidi awalandira pamodzi ndi mamembala a PDP omwe ndi apo Mtewa, omwe anali gavana wa boma lapandale la Lumbadzi, komanso a Consolata Zimba, omwe anali mkulu wa amayi, ndi a Joseph Nkhoma, yemwe anali mlembi ku dera lomweli. Nduna ya zantchito, a Vitumbiko Mumba, yalengeza kuti boma likhazikitsa mwezi wa Meyi ngati mwezi wokumbukira ntchito yolimbikitsa ufulu wa ogwira ntchito. A Mumba alengeza izi ku Lilongwe pa msonkhano wa atolankhani komwe nduna zinanso zinayi zimafotokozera anthu ntchito zomwe zikugwira komanso mavuto omwe akukumana nawo pokwaniritsa ndondomeko ya boma potukula ulimi, zokopa alendo ndi migodi. Nduna ya zamalonda ndi mafakitale, a Sosten Gwengwe, yati ogwira ntchito ena mu nthambi za boma monga Malawi Bureau of Standards akhala akutayirira pa ntchito yawo. Franklin Mtambalika walemba ripoti ili. Mwambo woyambawo, unduna wa zofalitsa nkhani unayitanitsa nduna ya za ntchito a Vitumbiko Mumba, nduna ya zokopa alendo a Vera Kantukule, nduna ya zaulimi a Sam Kawale ndi a Sosten Gwengwe omwe ndi nduna ya zamalonda ndi mafakitole. Poyamba, nduna ya zaulimi a Sam Kawale inati ntchito yogawa zipangizo za ulimi zotsika mtengo yachedwa kufikira alimi ena ndi feteleza. Komabe anati ntchito za ulimi wa minda ikuluikulu zikuyenda bwino. Kumbali yake, nduna ya za ntchito a Vitumbiko Mumba yati maulendo adzidzidzi omwe yakhala ikuyendera malo ogwirira ntchito aonetsa kuti pali kunyalanyaza posalemekeza ufulu wa ogwira ntchito, ndipo alengeza kuti mwezi wa Meyi anthu adzikumbukira ufulu wa ogwira ntchito. Nayo nduna ya zamalonda ndi mafakitole a Sosten Gwengwe, yomwe yakhala ikutseka mashopu ndi kuchenjeza omwe akugulitsa katundu pa mtengo wokwera, yati akuluakulu a nthambi za boma akhala asakugwira ntchito mu nthambi za bomazi. A Moses Kunkuyu ndi nduna ya zofalitsa nkhani. So tifuna kupereka mpata wokuti anthu kunyumba akhoza kunena zokuti timafuna anduna akuti akuti, timafuna wamkulu wa bungwe lakuti abwere akumanizidwe ndi Amalawi, amufunsenso mafunso, ndenayenso nduna timpatse mpata ofotokozera Amalawi. Tili mu nthawi imene anthu amafalitsa mauthenga abodza, koma tili ndi kuthekera kuwapatsa Amalawi uthenga olondola. Ndiye kuti tiwapatse mpata umenewo, ifeyo ngati Ministry of Information, ni ntchito imene Amalawi anatilemba ntchito, tizigwira ntchito imeneyo. Malinga ndi aKunkuyu, mwambo wa Boma Likutinji udzipereka mwawi kwa nduna ndi akuluakulu ena a boma kufotokoza momwe akugwirira ntchito zawo pofuna kuthana ndi mavuto omwe anthu akukumana nawo. Mukuonera nkhani pano pa Zodiak, ndine Chisomo Nyirenda. Tionenso mitu ya nkhanizi. Nyumba ya maboma ang'onoang'ono Richard Chimwendo Banda yanenetsa za khumbo lake loti manja achifumu adzithetsa mikangano ya ufumu kunja kwa mabwalo a milandu potsatira chikhalidwe chawo. AChimwendo Banda ayankhula izi powadzudzula mafumu podzodza maka mafumu atatu ku Lilongwe kuti chitukuko chayima madera ena mdziko lino chifukwa manja achifumu sakugwirizana moyenera pa munthu woyenera kulowa ufumu potsatira imfa za mafumu akale. Mmodzi mwa omwe awalonga ufumu, mfumu yayikulu Kabudula, omwe dzina lawo ndi Lakson Kantokoma, alimbana ndi abale amene akutsutsana nawo m'makhoti kuyambira chaka cha 2020 kuti atenge ufumu. Enawo ndi Sub TA Zakariya ndi Sub TA Namaguya. Dera lino lakhala lopanda ufumu kuyambira chaka cha 2020. Kawirikawiri anthu akakhala kuti asemphana maganizo, akathamangira ku khoti, ndikuti ife manja wathu amakhala omanga, sitingachitepo kena kalikonse. Timadikira mpaka na akhoti adzagamule. Akhoti akagamula, mpamene timabwera kuno. Koma chidwi chathu ndi cholinga chathu ku unduna nchonena kuti pamene mawanja sakugwirizana, pamene mawanja akusemphana, anthu akhale pasi akambirane. Ifeyo tizibwera tiziwathandizira. Tili ndi department ndithu, nthambi yongothandizira anthu kuti akhale pasi akambirane. Koma akapita ku khoti amatimanga manja, sitingakwanitse kumalowera nkhani za ku khoti. Timadikira mpaka na nkhani ku khoti zidzathe. Koma zateremu zimatisangalatsa kuti tsopano mtendere wabwera, tigwire nawo ntchito anthu, tiwayanjanitse kuti chitukuko chizipita kutsogolo. Bungwe lotolera misonkho la MRA lakhazikitsa ndondomeko yomwe anthu amalonda adzipeza kudzera pa intaneti uthenga okhudza msonkho omwe akuyenera kulipira pa katundu yemwe agula kunja. Ndondomekoyi ayikhazikitsa mu mzinda wa Blantyre pomwe bungwe la MRA limakondwerera tsiku lokumbukira za misonkho pa dziko lonse. Mmodzi mwa mamembala a bodi ya MRA, a John Robson Kamanga, ati ndondomeko yatsopanoyi ithandiza kuti magulu onse a anthu, kuphatikizapo achinyamata, azilipira msonkho mosavuta. Kasim Aubi wadza ndi zambiri mu ripoti ili. Mmodzi mwa mamembala a bungwe lotolera misonkho mdziko lino la MRA, a John Robson Kamanga, wati ndondomeko yatsopanoyi ikugwirizana ndi masomphenya a bungwe la MRA loti ntchito zambiri azigwira kudzera pa intaneti. Malawi Revenue Authority ili mkalikiliki yokhazikisa kamakamaka kupanga adopt technology, chifukwa tikudziwa kuti technology ndi njira imodzi imene tingapite pasogolo kuti tichepese at least nthawi imene tingapange, plus iso tipange, pachizungu tingati process efficiency. Mkulu wa bungwe la MRA, Commissioner Daniel Daka, akuti akuyembekezera kuti ndondomeko yatsopanoyi ithandiza bungwe la MRA kupititsa patsogolo magwiridwe ake a ntchito. Ndiye kusiyana ndi buku limene timakhala nalo la m'manja lija, panopa tili ndi the e-tariff. Imene izipezeka kandi pa foni kandi pa kompyuta, ndiyonena kuti sikukhala kovuta kupeza zimene ukufuna, information imene ukufuna. Chachiwiri, ukachipeza chimene ukufunacho, ukhoza upangiranso even calculate msonkho umene uyenera kulipira. Adumbani Kaluwa ndi president wa bungwe la Clearing and Forwarding Agents Association of Malawi, ndipo akuti ndondomeko yatsopanoyi iwathandiza kuti achepetse nthawi yomwe amakhala pa zipata za dziko lino kudikira kuti katundu yomwe ayitanitsa kunja amulole kulowa mdziko lino. Ifeyo tizithanso kuwathandiza ma importer, kuwauza kuti katundu amene mukubweresayo, duty imene mutalipire ndiyi, kapena apapa ndikuti inuyo simulipira duty, kapena mukafuna kuti musalipire duty kwambiri, mufunika kuti mutenge ma documents awa, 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 awa. Pamwambo wa chaka chino okumbukira za misonkho, bungwe la MRA linalunjika pa ndondomeko zamakono zomwe bungwe lili kugwira popititsa patsogolo ntchito zake komanso kutumikira anthu. M'malo mwa Zodiak kuno ku Blantyre, ndine Kasim Aubi. Bungwe la boma loona za masewero, Malawi Gaming and Lotteries Authority, lati kuphunzitsa ana ubwino osamala chilengedwe kungathandize kupititsa patsogolo miyoyo yawo komanso kutukula ntchito zokopa alendo. Mneneri ku MACRA, Anansi Malata, wanena izi pomwe amadzala mitengo pa sukulu ya primary ya Mkondezi ku Nkhata Bay. MACRA yapereka mitengo 26,000 ku sukulu 26 ku dera lapakati mboma la Nkhata Bay. Toyera Katswiri ali ndi zambiri mu ripoti ili. Mneneri ku bungwe la boma loona za masewero osiyanasiyana la MACRA, Anansi Malata, wati apereka mbewu ya mitengo 26,000 msukulu 26 ku Nkhata Bay Central ngati njira imodzi yofuna kulimbikitsa ana kudzala komanso kusamalira mitengo. Mmera amatero era akuluakulu kuti mmera mpoyamba. Nthawi zambiri ana athu tikaphunzitsa zinthu, ndi zinthu zimene amazikhulupirira, ndi zinthu zimene amakula nazo, kotero kuti anawa, chifukwa cha mitengo yomwe tawapatsa, mtengo uliwonse uli ndi mwini wake mmodzi, mwana. Ndekuti tikuona za ana 26,000 mboma lino la Nkhata Bay, aliyense kukhala ndi mtengo wake wake, zomwe zikhale kuti mitengo ija aziyang'anira. Mwachitsanzo, mwana amene ali standard 1 akamadzi afika standard 8, ndekuti mtengo wake ukhala kuti wakula. Mkulu wa ntchito ku bungwe loona zosamala chilengedwe la Nkhata Environmental Trust, a Jesse Kamanga, wati mchitidwe wodula mitengo mwachisawawa likanali vuto lalikulu ku Nkhata Bay. Kuti tiziyendera sukulu ina iliyonse, tilipo ambiri. Nkhata Bay Central sikuti ndi malo akulu kuti tingakanike kufikira, or within a week titha kukhala zoti sukulu yonse ina iliyonse tatani, takafikako. So tikugwiranso limodzi ndi aziphunzitsi, a head. Senior Chief Mkumbira ya ku Nkhata Bay yati malamulo omwe anayika m'malo akuthandiza kulanga anthu omwe akudula mitengo mwachisawawa komanso kuotcha makala. Malamulo amene akusatidwa kwambiri, nchifukwa chake mwina mwaona kuti mukaonera madera kuno kwathu Nkhata Bay ndi madera ena, nkuona kuti kuno kwathu mitengo ikutani, ikumachulukira chulukirako. Inde, kwina awononga alimo momwemo, komabe timayetsetsa ndithu amene walakwisa zimenezi kuti wadula mitengo mosatani, ndiye timamulipirisadi kuti ameneyo alipire chindapusa chifukwa sanamvere malamulo amene afumu ampasa mdera lake. M'malo mwa Zodiak kuno ku Mzuzu, ndine Towera Katswiri. Mtsogoleri wa mpingo wa Salvation of All Ministries, Apostle Clifford Kawanga, alangiza anthu mdziko lino kuti asamalire kwambiri thandizo la anthu akunja, ponena kuti Amalawi ali ndi kuthekera kothandiza anthu omwe akuvutika mzipatala ndi ndende za dziko lino. Poyankhula pa msonkhano wa chitsitsimutso omwe anachititsa ku Karonga Loweruka, Apostle Kawinga ati mpingo wawo unaganiza zolalikira mawu a Mulungu ndi kupereka chakudya kwa anthu ngati mbali imodzi yothandizira uzimu ndi thupi. Mfumu yayikulu Kyungu yayamikira mpingowu kamba ka thandizoli lomwe ati labwera pa nthawi yake pomwe anthu ali pa vuto la njala. Mu nkhani za masewero, timu ya Mighty Mukuru Wanderers yatenga osewera kumbuyo wa Civil Service United, Masiya Manda, yemwe anavuta pakatipa kuti akufuna kuchoka. Manda wakhazikitsa mgwirizano wa zaka 3 ndi timuyi, yomwenso ili pafupi kutenga osewera wa Karonga United, Blessings Mwalilino. Mkulu wa timuyi, Apanganeni Ndovi, wati ali ndi chikhulupiriro kuti kubwera kwa osewerayo kuthandiza Wanderers kuti ichite bwino chaka chino. Ndi nkhani imeneyonso tafika pamapeto pa nkhani zathu, koma tisanasiyane